Gol za Olimpik. Ajde pak! Ajde pak! Ne, no brzo! Radi komna na studijama u može? Kako ti kaže golman služe? Bravo, bravo, golman. Ajde, bravo. Ajde, otvorimo. Ajde, se skupi. Idi. Bravo, ajde! A vi iskoči od offside klub! Ajde, bravo! Dobro, ajde! To je to, ještě jeden gol za Slovan. Ajmo, gol.
Ajde. Ajde.